Bueno, a ver, repetid todos comigo. Ole, ole e ole. Fantástico. Espectacular o nivel que temos esta noite nesta segunda gala benéfica ao Grove Sona. A continuación vai haber un artista que desde cativo el xa facía traballos na casa para sacar uns pesos e poder comprar un disco de Manolo Escobar. Dende esa, non parou de cantar, amateur, e vai interpretar hoxe dous temas, Niña Bonita e Vestido Blanco, de Manolo Escobar. Dende Dena, con todos vos, Antonio Miniño. Un forte aplauso. ¿Qué tienes, niña bonita? Que al verte, niña bonita, todita, niña todita, mis penas desaparecen. Ay, niña, ¿qué tienes, niña bonita? Las rosas de tus mejillas, ¿qué tienes, niña bonita? Que todo me sabe a poco si no tengo tu calor. ¿Qué será, será? ¿Qué será, será? Lo que tú tendrás, lo que tú tendrás, niña bonita. ¿Qué será, será? ¿Qué será, será? Lo que tú tendrás, lo que tú tendrás, que no puedo ya quitar de mi mente tu resplandor. ¿Qué será, será? ¿Qué será, será? Lo que tú tendrás, lo que tú tendrás. ¿Qué será, será? Lo que tú tendrás, pequeña mía. Media azul me parece el mar, y me quedo caliente el sol, y los campos se igual, si me falta tu amor. Media azul me parece el mar, y me quedo caliente el sol, y los campos lucen igual, si me falta tu amor. ¿Qué tienes, niña bonita? Que al verte, niña bonita, todita, niña todita, mis penas desaparecen. Ay, mi niña, ¿qué tienes, niña bonita? Las rosas de tu mejilla, ¿qué tienes, niña bonita? Que todo me sabe a poco si no tengo tu calor. ¿Qué será, será? ¿Qué será, será? Lo que tú tendrás, lo que tú tendrás, niña bonita. ¿Qué será, será? ¿Qué será, será? Lo que tú tendrás, lo que tú tendrás, que no puedo ya quitar de mi mente tu resplandor. ¿Qué será, será? ¿Qué será, será? Lo que tú tendrás, lo que tú tendrás. ¿Qué será, será? Lo que tú tendrás, pequeña mía. Niña, tú me parece el mar y del cielo caliente el sol y los campos lucen igual si me falta tu amor. Niña, tú me parece el mar y del cielo caliente el sol y los campos lucen igual si me falta tu amor. Qué bonito, buenas noches. Tengo que decir solamente, no me voy a enrollar nada, de verdad. Tengo que decir solamente que estoy contentísimo que me hayan invitado otra vez aquí, Kiko. Y la otra vez de eso tuvimos un poquito menos, más gente, ¿vale? Pero es igual, aquí estamos uns millones, de acuerdo? Pois gracias, xa non me lío máis e pasamos ao segundo tema, porque hai un montón detrás. Buenas noches, feliz año y que todo sea porque yo disfruto cantando, de acuerdo? ¡Vámonos! Cinturón de oro y vestido blanco, por el campo verde ibas caminando. Yo te estaba mirando desde mi cabaña, pero tú no sabías que yo te miraba y te vi desnudarte debajo de un pino y desnuda bañarte en el agua del río. Me cegó la luz de mi pensamiento y hasta el río fui loco de contento. Y al llegar allí, tu vestido blanco me tapaba ya todos tus encantos.. Yo quería salvarte de aquellos abrazos, pero el aire que hacía cortaba mi paso. Me cegó la luz de mi pensamiento y hasta el río fui loco de contento. Y al llegar allí, tu vestido blanco te tapaba ya todos tus encantos. Tú serás mi vida mientras que respire y a vivirte el mundo pa' que yo te olvide. Mi cabaña la hice de oro y de plata, la cubrí con adelfas y ramas de jara, por si un día tú quieres quitarte la ropa y que nadie te toque tu piel ni tu boca. Me cegó la luz de mi pensamiento y hasta el río fui loco de contento. Y al llegar allí, tu vestido blanco te tapaba ya todos tus encantos. Me cegó la luz de mi pensamiento y hasta el río fui loco de contento. Y al llegar allí, tu vestido blanco te tapaba ya todos tus encantos. Buenas noches. Hasta ahora. Bueno, que ben acompañada veño hoxe. Miguel? Espero. Estás? Moi ben. Estes dous rapaces son do Grove e se dedícanse á música. Eles traballan tamén en orquestas. Bueno, mira, que me pon moi nerviosa, Miguel. É que non teño micro. Non será por micros. Toma, préstocho meu. É que me din que teño que falar por ese, polo que falas ti. Veña, vai, préstocho. No. Ahora xa me encenderon este, non te preocupes, hai presupuesto. Aí encenderon o micro ahora, moi bien. Bueno, vamos a ver. Vouche presentar, a ver que tal, eh? Vos sondes La Noche de O Grove. Sí? No funciona tu micro. No, sí. Ahora, aí, ok. Formástedevos no 2004, certo? Correcto. Moi ben. Ti chámaste Miguel e o teu irmán que está nos teclados, Alberto, non? Correcto. Tocamos pa bingo. E ides tocar, a ver se o sei ben, eh? Vivir mi vida, de Marc Anthony. Efectivamente. E despois tocaredes un popurrí do musical actual pa animar un poquiño máis a cousa, verdade? Como é costumbre en nós, animar todo, temos que animar o cotarro sempre. Di que sí, di que sí. Pois nada, déixovos con eles. Un fortísimo aplauso. Antes de nada quería decir, hermano, espera un pouquiño, home, que sabes que eu teño que falar, que se non falo non son eu, hombre. Ti xa tiras pa diante. Antes de nada teño que dicir que mono, como nosos compañeiros, agradecer a colaboración de todos vós que estades aquí. Non vos vexo, como dixo meu irmán, a verdad que non vos vexo. Pero bueno, non pasa nada, sei que estades aí porque se vos sinte, de verdad que se vos sinte de corazón. Gracias, compañeiro, moitas gracias. Oye, se vos sinte, de verdade. Pero non solamente agradecer a vosa colaboración, senón hai outra xente por detrás que tamén colabora. Non sabedes vos a cantidad de comida que hai aí detrás, me cachis na madre. E hasta non sei se ir mañán a tomar o vermú, dixen que me poñen un pouco de pinchos porque van tirar con todo eso. E non sei máis que dicir. Ahora sí que podes, si queres, eh. Ahora xa si queres se pode facer. Oye, mira, oye, vamos a pedir unha cosiña, palmas arriba, arriba. Pedimos palmas ricas, eh. Así me gusta. Arriba, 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 arriba. Eh. Así, así, así. Hermano, bótalle. Oye, si sabemos cantamos, eh. Podemos cantar si queremos, eh. ¡Arriba! Voy a reír, voy a gozar, vivir mi vida, la, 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 la. Voy a reír,. Señor. Palmas arriba, importante. Si conocemos o estribillo, quero hoxe aquí no pabellón, por Dios, que todo o mundo cante con nós. Arriba, dice. Oye. Pa' qué llorar, pa' qué sufrir, empieza a soñar a reír. Siente, baila y goza, que la vida es una sola. Sigue, sigue, siente, mira pa'lante, no mires pa' atrás. Ajá. Eso es. Amigos, importante de verdade para rematar. Importante para rematar. Dúas más arriba. Y cantamos todo Dios no pabellón. Dice así, mira. Voy a reír, voy a gozar. Porque a vida é para sonreír, é para ter moita alegría. Cantamos, dice palmas. Voy a reír, Y dice, voy a gozar, voy a vivir, vivir, la, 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 la. O Grove, moitísimas gracias, de verdade. Esos aplausos chegan aquí adentro, de verdad. Mirade, oye, compañeiro, a ver se me podes dar un poquiño de luz. Un poquiño de luz para diante. Mirade, por favor, vou vos pedir unha cousa como bos compatriotas que sendes nosos, eh? Mirade, collédeme todos a man así, por favor. Todos a man así. Todo Dios que está aquí hoxe no pabellón coa man así. Ora, botamos unha sonrisa, eh? E pasémoslle todos. Na, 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 na. Moitas gracias. Moitas gracias. Mirade, Alberto nos canta. Iago, desperta que vai cantar tu padre. Mira, un poquiño de música de actualidade, porque nós na Noche do Grove nos diferenciamos un pouco do resto dos dúos, porque aparte de tocar o de sempre, tamén tocamos o de agora. Mirade, así sona. Vamos a facer cancións de zumba e de canción de buf. Dios mío, Jesús, eu non sei o que vai salir da garganta de Alberto. Mira, vamos allá. ¡Eh, eh, eh! ¿Tú sabes cuál? Oye, palmas arriba. ¡Eh, eh, eh, eh! Y mira cómo bailamos. La silla, ¿eh? Bailamos nunha silla todo o mundo, eh? Sentamos. ¡Eh, eh! Suma, suma, Súbela, bájala, de por debajo, pásala, muévela, cámela, siente todo lo que tienes ahí, sigue, síguela, sigue, esta parte no tiene fin, ánimo, brinca, le vas a candela, hasta la suela, mira que suena, cógete paso, ¿ok? Ahí queda eso, ok. Vamos allá, hermano. Sí, sí. Palmas arriba. Vamos a correr, ritmo, cintura, rodilla, piso, baja y pasa lengua. ¿Tú sabes, pues? Vamos a correr, ritmo, cintura, rodilla, piso, baja y pasa lengua. Oye, siéntelo. Esto está como va, como va, para pasar caliente. Los panes de frente nos favorece el sol, el bronceado y el calor. No puede estar mejor. Ahora todo Dios pa baixo, sentado nas sillas, eh? Eu sei que é complicado porque estades todos sentados, pero si vos levantades pasádelo de maravilla, eh? A que sí? Mira. Oye. Y esto es El Tiburón. ¡Ay! Amigos, sabedes como se baila, verdad? A man así na cabeza todo Dios, e dun lado pa outro, dun lado pa outro, como da oca, igual, así. Vamos allá. Y arriba el número, todo el mundo dice, sigue, sigue. Gusta lo camisón, por su pietra pasaban los rayos del sol. Me quedé pasmao cuando una princesa casi por mi lado la miré con ganas. Ah, con esa carita de fama. Ella miró, ella pasó, ella se volteó con una sonrisa. Tengo que bailar con esa muñequita. El DJ quiso brincar y enseguida quise sacarla a la pista. Y cuando llegué, llegó el tiburón. Digo, ¿qué te fuiste? Ahí está. ¿Cómo es? ¿Cómo es? Se la... A ver, vamos allá. Ahí está, ahí está. Se la llevó. No pare, sigue, sigue, no pare, sigue, sigue. Esto controlámoslo todos, eh? É moi fácil, eh? Que facer esto así coa man, eh? Mira. Sigue, sigue. No pa. Sigue, sigue. No pa. Sigue, sigue. Esto é o baila chiqui chiqui, baila chiqui chiqui. ¡Eh! Así. ¡Hey, hey, hey, hey! Y dice: Salta, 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 salta. Salta, ¿cómo dice? ¿Cómo dice? Ahí vamos. Salta, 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 salta. Salta, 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 salta. ¡Oye! Ahí está, se la llevó el tiburón, el tiburón. Ahí está, se la llevó el tiburón, el tiburón. No pare, sigue, sigue, no pare, sigue, sigue, no pare, sigue, sigue. La fiesta no termina. No pare, sigue, sigue, no pare, sigue, sigue, no pare, sigue, sigue. La fiesta no termina. ¡Hey! Hermano, aí vai. Moitas grazas. Amigos, moitísimas gracias. Sabedes o que se bota de menos? O que se bota de menos encima do escenario? Sabedes o que se bota de menos? Un ventilador para cando sala a presentadora para que lle dé para arriba. É que jardo. Amigos, la noche do Grove. Piquiño, moitísimas gracias.